Itanguriro ikigabane ca gatandatu. Uko ingeso z'abantu zononekaye mw'isi. Maze abantu batanguye kugwira kw'isi bavyara abakobwa, abana b'Imana, bitegereje abakobwa b'abantu babona ari beza, barongora muri bo abo bitoranirije bose. Uhoraho aravuga ati mpwemu wanje ntazokwama aranyinyurana n'umuntu ibihe vyose, kuko ari uw'inyama gusa, nuko rero imisi yiwe izoba imyaka 120. Muri ico gihe hari bigatanya mw'isi, no mu gihe co hanyuma abana b'Imana bamaze kurongora abakobwa b'abantu bakavyarana nabo abana, nibo babahizi ba kera babaye ba rurangiranwa. Nuko Uhoraho abona ibibi vy'abantu ingene ari vyinshi mw'isi, kandi ko ivyiyumviro vy'imitima yabo vyamugoreye gukora ibibi gusa na ntaryo. Uhoraho yicuza ico yaremeye abantu mw'isi, bimutera intuntu mu mutima. Uhoraho aravuga ati abantu naremye nzobamara mw'isi, uhereye ku muntu n'igikoko n'icikwega n'ikiguruka mu kirere, kuko nicujije ico nabiremeye. Ariko Nowa we Uhoraho aramushima. Uru nirwo ruvyaro rwa Nowa. Nowa yari umugororotsi, ntiyagira agasembwa mu gihe c'urunganwe rwiwe, kandi Nowa yagendana n'Imana. Yavyaye abahungu 3, Shemu na Hamu na Yafeti. Kandi isi yari yononekaye imbere y'Imana, yuzuye umuryano. Imana yitegereza isi, ibona ko yononekaye, kuko abari n'umubiri bose bo mw'isi bari bononye ingeso zabo. Imana ibwira Nowa kubaza ubwato. Imana ibarira Nowa iti ndamaramaje guherengeteza abari n'umubiri bose, kuko isi yuzuye umuryano ku bwabo, nuko nzobarandurana n'isi. Wibazire ubwato mu biti vyitwa goferu, ubucemwo utwumba, ubuhome ishishi imbere n'inyuma. Uzububaze utya uburebure bw'umurambararo bw'ubwo bwato buze bube amatambwe 300 y'ukuboko uciriye mu nkokora, amakika nayo azaba amatambwe 50, uburebure bw'igihagararo buze bube amatambwe 30. Kandi ubwo bwato uzubuca amadirisha azasigaze itambwe rimwe kuva ku musozo ahahera hejuru. Umuryango w'ubwo bwato nawo uzuwushire mu rubavu rwabwo, kandi uzugerekeranye utwo twumba 3, utwo hasi n'utwo hagati n'utwo hejuru. Maze nanje nzozana umwuzure w'amazi mw'isi, ngo mperengeteze munsi y'ijuru ibifise umubiri vyose biri n'ubugingo bihumeka, ibiri mw'isi vyose bizopfa. Ariko nzoshinga isezerano nzogusezeranira, uzokwinjirana muri ubwo bwato n'abana bawe n'umugore n'abakazana bawe. Kandi mu bwoko bwose bw'ibiri n'ubugingo bifise umubiri, uze winjize muri ubwo bwato 2, kugira ngo birokokane nawe, ivyo bibe ikigabo n'ikigore. Mu biguruka nk'uko amoko yavyo ari, no mu bitungano nk'uko amoko yavyo ari, no mu vyikwega hasi vyose nk'uko amoko yavyo ari, 2 vy'amoko yose bizoza aho uri ngo birokoke. Kandi uze wijanire mu biribwa vyose ubiziganye, kuko bizoba ivyo kubatunga mwe n'ivyo muri kumwe. Nuko Nowa abigenza atyo, uko Imana yamubariye kose niko yakoze. Itanguriro ikigabane c'indwi. Ingene isi yarengewe n'amazi. Maze Uhoraho abwira Nowa ati nimwinjire mu bwato mwe n'abo mu nzu yawe bose, kuko mu runganwe rw'ubu ari wewe wenyene nabonye ugororotse imbere yanje. Mu bitungano vyose bitazira no mu bikoko vyose bitazira, utware nk'ibigabo 7 n'ibigore 7 vyavyo. Mu bikoko bizira naho utwaremwo 2, ikigabo n'ikigore caco. No mu biguruka mu kirere utware nk'ibigabo 7 n'ibigore 7, kugira ngo uruvyaro rwavyo ruze rurokoke, rubone gusubira kubaho mw'isi yose. Kuko imisi 7 ishize, nzorekurira imvura kw'isi imara imisi 40, igwa umurango n'ijoro, ibifise ubugingo vyose naremye ndabimare mw'isi. Nuko Nowa abigenza nk'uko Uhoraho yabimugeze vyose. Igihe umwuzure w'amazi waza kw'isi, Nowa yari amaze imyaka 600. Nowa aca yinjirana muri ubwo bwato n'abana biwe n'umugore wiwe n'abakazana biwe, ngo ahunge ayo mazi y'umwuzure. Mu bitungano bitazira no mu bikoko bitazira, no mu bizira navyo, no mu biguruka, no mu vyikwega hasi vyose 2,
vyinjirana na Nowa muri ubwo bwato, ikigabo n'ikigore nk'uko Imana yamugeze. Maze iyo minsi indwi ishize, amazi y'umwuzure asendanisha kw'isi. Mu mwaka ugira 600 Nowa abayeho, mu kwezi kwa kabiri, ku munsi wako w'icumi n'indwi, amasoko yose y'ikuzimu arapumuka, ingomero zo mw'ijuru zose ziragomorogwa. Imvura imara iminsi 40 igwa kw'isi umurango n'ijoro. Kuri uwo munsi nyene Nowa yinjira muri ubwo bwato, bo na Shemu na Hamu na Yafeti, abana biwe n'umugore wiwe n'abakazana biwe uko ari 3, binjirana n'ibikoko vyose nk'uko amoko yavyo ari, n'ibitungano nk'uko amoko yavyo ari, n'ivyikwega hasi vyose nk'uko amoko yavyo ari, n'ibiguruka mu kirere vyose nk'uko amoko yavyo ari, ibifise ivyubi vy'uburyo bwose. Vyinjirana na Nowa mu bwato bibiri bibiri, mu bifise umubiri vyose biri n'ubugingo bihumeka. Ivyinjiye vyari ikigabo n'ikigore vyo mu bifise umubiri vyose nk'uko Imana yamugeze, maze Uhoraho amugaranira imbere. Umwuzure umara kw'isi iminsi 40, amazi aragara aterura bwa bwato buva kw'isi burareremba. Amazi ariganza yiyongeranya cane kugara kw'isi, maze ubwo bwato buzengerera hejuru ku mazi. Amazi arushiriza cane kwiganza kw'isi, imisozi miremire yose yo munsi y'ijuru iyo riva rikagera irarengerwa. Amazi ariganza asumba imisozi, ayirenga amatambwe 15 y'ukuboko uciriye mu nkokora. Ibifise umubiri vyose bigenda kw'isi birapfa, uhereye ku biguruka no ku bitungano no ku bikoko no ku vyikwega hasi vyose no ku bantu bose. Ibihumeka impwemu z'ubugingo mu mazuru vyose vyaba imusozi birapfa. Ibifise ubugingo vyose biri kw'isi biraherengetezwa, uhereye ku bantu no ku bitungano no ku vyikwega hasi no ku biguruka mu kirere, biherengetezwa kw'isi. Nowa aba ari we asigara wenyene, bo n'ivyari kumwe nawe muri bwa bwato. Amazi amara iminsi 150 yiganziye kw'isi. Itanguriro ikigabane c'8. Ingene umwuzure wakamye. Imana yibuka Nowa n'ibifise ubugingo vyose n'ibitungano vyose vyari kumwe nawe mu bwato. Imana ihuhisha umuyaga kw'isi, amazi atangura kugabanuka. Amasoko y'ikuzimu arazibirwa, n'ingomero zo mw'ijuru ziragomerwa, imvura iva mw'ijuru irabogozwa, amazi agenda ahoka kw'isi ubudasiba. Ya minsi 150 ishize, amazi atangura kugeruka. Mu kwezi kw'indwi, ku munsi wako w'icumi n'indwi, bwa bwato buhagarara ku misozi yo muri Ararati. Amazi agenda arageruka ubudasiba gushitsa mu kwezi kw'icumi. Mu kwezi kw'icumi, ku munsi wako wa mbere, udutwe tw'imisozi turaboneka. Iminsi 40 ishize, Nowa yugurura idirisha ry'ubwato yabaje, arekura igikona, kiragenda kirajarajara gushitsa aho amazi yakamiye kw'isi. Maze arekura inuma kugira ngo amenye ko amazi yoba agabanutse kw'isi. Maze ntiyabona aho ishinga ikirenge imugarukako mu bwato, kuko amazi yaragikwiye kw'isi yose. Atuma ukuboko arayifata ayizana mu bwato. Asiba iyindi minsi indwi, yongera kurekura iyo numa ngo ive mu bwato, igaruka kuri we ku mugoroba ifise akababi kabisi k'umwelayo mu kanwa. Nuko Nowa acamenya ko amazi agabanutse kw'isi. Asiba iyindi minsi indwi, arekura iyo numa, ntiyasubira kumugaruka kukundi. Maze mu mwaka wa 601, mu kwezi kwa mbere, ku munsi wako wa mbere, amazi akama kw'isi. Nowa akuraho igisakaye ubwo bwato, aritegereza, abona isi yumutse. Mu kwezi kwa kabiri, ku munsi wako wa 27, isi iruma. Nowa ava mu bwato. Imana ibarira Nowa iti, sohoka mu bwato, mwe n'umugore wawe n'abana bawe n'abakazana bawe. Kandi usohokane ibiri n'ubugingo vyose bifise umubiri biri kumwe nawe, ibiguruka n'ibitungano n'ivyikwega hasi vyose, kugira ngo bisegenyukire cane mw'isi, birondoke bigwirire mw'isi. Nuko Nowa arasohoka, bo n'abana biwe n'umugore wiwe n'abakazana biwe n'ibitungano n'ibikoko vyose n'ivyikwega hasi n'ibiguruka vyose, mbere n'ibigenda kw'isi vyose nk'uko amoko yavyo ari, birasohoka biva muri ubwo bwato. Maze Nowa yubakira Uhoraho igicaniro, yabira mu bitungano vyose no mu bikoko vyose
bitazira no mu biguruka vyose bitazira abitangira kuri ico gicaniro kw'ibimazi vyo kwoswa. Uhoraho amotegwa n'umubabwe mwiza wavyo, maze Uhoraho yiyumvira mu mutima wiwe ati sinzokwongera kuvuma isi ukundi kubw'abantu, kuko imitima y'abantu yamogoreye gukora ibibi uhereye mu bwana bwabo, kandi sinzokwongera kwica ukundi ibifise ubugingo vyose nk'uko nakoze. Isi ikiriho ibiba nimbura n'imbeho n'ubushuhe n'ici n'agatasi n'umurango n'ijoro ntibizovaho. Itanguriro ikigabane c'icenda. Isezerano Imana yasezeraniye abantu. Maze Imana ihezagira Nowa n'abana biwe, irababarira iti nimurondoke mugwire mwuzure isi. Ibikoko vyose vyo mw'isi n'ibiguruka mu kirere vyose muzobitera ubwoba, bizobatinya. Murabihawe bo n'ibinyagara kw'isi vyose n'amafi yose yo mu kiyaga. Kandi ibigenda vyose bifise ubugingo bizoba ivyo kurya vyanyu, mbibahaye vyose nk'uko nabahaye ibimera bitotahaye. Ariko ntimukarya inyama zikiri mw'ubugingo bwazo, nibwo maraso yazo. Kandi amaraso yanyu aribwo bugingo bwanyu sinzobura kuyahora, ari igikoko cose ari umuntu nzoyabihora, ubugingo bw'umuntu nzobuhora mugenzi we wese yabikoze. Uzovisha amaraso y'umuntu n'ayiwe azovishwa n'abandi, kuko umuntu namuremye mw'ishusho yanje jewe Imana. Nuko namwe nimurondoke mugwire muvyarire cane kw'isi muyigwiriremwo. Imana ibarira Nowa n'abana biwe iti raba jewe ubwanje nshinze isezerano mbasezeraniye, mwe n'uruvyaro rwanyu ruzobakomokako n'ibifise ubugingo vyose biri kumwe namwe, ibiguruka n'ibitungano n'ibikoko vyo kw'isi muri kumwe, eka ibisohotse mu bwato vyose, ibikoko vyose vyo kw'isi. Nuko nshinze isezerano mbasezeraniye, ibifise umubiri vyose ntibizosubira kurandurwa n'amazi y'umwuzure ukundi, kandi ntihazobaho umwuzure wo gutikiza isi ukundi. Imana iravuga iti iki nico kimenyamenya c'isezerano mbasezeraniye, mwe n'ibifise ubugingo vyose muri kumwe, uko urunganwe rwanyu ruzogenda rukurikirana gushitsa ibihe vyose. Nshize umuheto wanje ku gicu, niwo munywa amazi, uzoba ikimenyamenya c'isezerano nsezeraniye isi. Nuko uko nzozana igicu hejuru y'isi, uwo muheto w'umunywa amazi uzoboneka kuri co, nanje nzokwibuka iryo sezerano ryanje nshize hagati yanje namwe, bo n'ibiri n'ubugingo vyose bifise umubiri, kandi amazi ntazokongera ukundi kuba umwuzure wo guhonya ibifise umubiri vyose. Nuko uwo munywa amazi ubaye ku gicu, nanje nzowitegereza nibuke iryo sezerano ry'intava riri hagati yanje n'ibiri n'ubugingo bifise umubiri vyose biri kw'isi. Imana ibarira Nowa iti ico nico kimenyamenya c'isezerano nashinze hagati yanje n'ibiri n'umubiri vyose biri kw'isi. Hamu acumura kuri se. Bene Nowa basohotse mu bwato ni Shemu na Hamu na Yafeti. Hamu ni we se wa Kanani. Abo uko ari batatu nibo Nowa yavyaye, nibo bakomotsweko n'abakw'isi yose. Nowa atangura kurima, atera uruzabibu, anywa vino y'izo nzabibu, araborerwa, impuzu zimuvako ari mw'ihema ryiwe. Hamu se wa Kanani abona ubwambure bwa se, abibarira bene nyina bompi bari hanze. Shemu na Yafeti babira umwambaro, bawukika ku bitugu vyabo bompi, bagenza imigongo, bafuka ubwambure bwa se, kandi amaso yabo kuko yari aroyirya ntibabona ubwambure bwa se. Nowa vino imuvuyeko, amenya ivyo umuhungu wiwe muto yamukoreye. Aravuga ati Kanani abaye ikivume, azoba umuja w'abaja kuri bene nyina. Kandi atuhoraho aragahezagirwa, niyo Mana ya Shemu, Kanani we nawe umuja wiwe. Imana yagurire Yafeti abe mu mahema ya Shemu, Kanani we nawe umuja wiwe. Wa mwuzure uhise, Nowa amara imyaka 350. Imisi yose Nowa yamaze yabaye imyaka 950, araheza arapfa. Itanguriro ikigabane ca 10. Uruvyaro rwa bene Nowa. Uru nirwo ruvyaro rwa bene Nowa, nibo Shemu na Hamu na Yafeti bavyaye abana wa mwuzure uvuyeho. Aba Yafeti ni Gomeri na Magogi
na Madayi na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi. Abagomeri ni Ashikenazi na Rifati na Togaruma. Abayavani ni Elisha na Tarushishi na Kitimu na Dodanimu. Abo nibo bandurutsweko n'amahanga aba ku kiyaga, umuntu wese nk'uko ururimi rwabo rumeze, nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amahanga yabo ari. Abahamu ni Kushi na Misirayimu na Puti na Kanani. Abakushi ni Seba na Havila na Sabuta na Rama na Sabuteka. Abarama ni Sheba na Dedani. Kandi Kushi yavyaye na Nimurodi, niwe wa mbere yabaye cihabugabo mw'isi. Yari umuhigi w'agahebuza imbere y'Uhoraho, bituma acibwako akagani ngo ni nka Nimurodi yari umuhigi w'agahebuza imbere y'Uhoraho. Ubwami bwiwe bwa mbere bwagarukira i Babeli no muri Ereki no muri Akadi n'i Karune mu gihugu c'Ishinari. Yagamba ico gihugu ashika muri Ashuri, yubaka i Ninewe n'i Rehoboti Iru n'i Kara n'i Reseni, hari hagati y'i Ninewe n'i Kara, nico ca gisagara kinini. Misirayimu yakomotsweko n'Abarudi n'Abanani n'Abarehabi n'Abanafutuhi n'Abaperusi n'Abakasiluhi, nibo bakomotsweko n'Abafilisitiya, kandi yakomotsweko n'Abakafutori. Kanani yavyaye imfura yiwe Sidoni, akurikizako Heti, kandi Kanani niwe yakomotsweko n'Abayebusi n'Abamori n'Abagirugashi n'Abahiwi n'Abaruki n'Abasini n'Abaruvadi n'Abasemari n'Abahamati. Hanyuma imiryango y'Abanyakanani igenda irakwira. Urugabano rw'Abanyakanani rwahera i Sidoni rukagenda rurabana n'i Gerari, rugashika i Gaza, rukagenda rurabana n'i Sodomu n'i Gomora n'i Adima n'i Soboyimu, rukagarukira i Resha. Urwo nirwo ruvyaro rwa Hamu, nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko indimi zabo ziri, nk'uko ibihugu vyabo biri, nk'uko amahanga yabo ari. Na Shemu mukuru wa Yafeti nawe avyara abana, kandi niwe yakomotseko n'uruvyaro rwose rwa Eberi. Abashemu, Elamu na Ashuri na Arupakisadi na Rudi na Aramu. Aba Aramu ni Uzi na Huri na Geteri na Mashi. Arupakisadi yavyaye Shera, Shera yavyaye Eberi. Eberi yavyaye abahungu babiri, umwe yitwa Pelegi, kuko mu gihe ciwe ariho isi yagabanganirijwe, murumuna we yitwa Yokitani. Yokitani yavyaye Almodadi na Sherefu na Hasarumaweti na Yera na Hodoramu na Uzaru na Dikira na Obaru na Abimayeli na Sheba na Ofiru na Havila na Yobabu. Abo bose ni bene Yokitani. Igihugu cabo cahera Imesha kikagenda kirabana n'i Sefaru gushitsa ku musozi w'iburasirazuba. Abo nibo uruvyaro rwa Shemu, nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko indimi zabo ziri, uko bari mu bihugu vyabo, nk'uko amahanga yabo ari. Iyo niyo miryango ya bene Nowa, nk'uko yagiye ivyarirana uko amahanga yabo ari, kandi amahanga yabakomotseko niyo yakwiye isi yose wa mwuzure uvuyeho.